Pasangan suami istri ini sedang pisah ranjang guys, dan mereka pun terbangun dengan suara yang menyeramkan guys. Lalu mereka pun mengecek dari sumber suara itu. Si wanita cantik ini terlihat sangat ketakutan guys. Setelah dicek keluar ternyata tidak apa-apa guys. Mereka pun akhirnya tidur bersama, karena si wanita itu ketakutan kalau tidur sendiri guys.